Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Na a praktijkcentrum na Lelydorp dan tu nyun klas bow. Dri fu den klas kisi wan nyun fesi. Den tu nyun klas drape den sa gi werktuigbouwkunde nanga bouwkunde. Èn den dri klas di kisi nyun fesi, dape den sa gi elektro nanga las. A tapu di 12 fu yuli di doro now baka, dan nanga ala opo-opo nanga seremonia den teki presi na ini den klas disi, den nyun wan, leki owktu den wan di kisi wan nyun fesi. A diki fu Sranan liba e go doro. A ministeria fu kondre tori, a ministeria fu OW Sobun poti ala tapu ala fu meki a tori disi go doro. Ini a yari 2021, dan Boskalis ben diki a liba kba, èn den ben doro wan dipi fu 3,5 metre. Baka di papira kon na tafra luku suma kan du a wroko disi go doro, dan a gi en Boskalis sa diki na ini oktober, èn a marki de fu doro wan dipi fu 5,5 metre. Ini a distrikti Kauna dan wan brand nyun modern nanga ala nyunyun sani fisi smoko bedrijf opo. A opo fu a bedrijf disi ben feni presi a tapu 12 fu yuli. Ministri Parmanand Sewdien fu prani, fisi nanga kweki tori ben go drape fu go koti a lenti. A wrokope disi sa wroko leki fa den marki fu Europa wani, so meki un kan seni smoko fisi go na doro baka. A presi di pusu moni ini a proyekti disi na a kondre Venezuela. Na mofo fu a direktoro fu a ministeria, masra Perwin Amrit Persat, dan un kon ferstan taki den fisiman sa man meki moi moni nanga a nyun wrokope disi. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.